per questa buona notte non rischierò le botte ma tu sei un'emozione che rischi un coccolone mi basta una tua assenza non posso stare senza la vita senza gnoma è in posizione prona mancando quel tuo tondo ramingo andrei per il mondo cercando su ogni viso quel dolce tuo sorriso poi serro le moscelle un brivido va a pelle è lei che a me mi giova da tempo ne ho la prova non c'è mai dappertutto madonna quanto è brutto andrei di certo a fondo mi ammazzerei col pongo sorridi amore mio chi scrive sono io poesia sconclusionata di chitta sempre amata mi impippo della sorte e in breve sono a orte scavalco il contrapporte e ti abbraccio forte forte la buona notte matta che è nata in poche ore racconta un'altra volta che vivi nel mio cuore eiii